Коронавирусӕй хи бахъахъхъӕнынӕн ӕппӕтӕй ахадгӕдӕр у прививкӕ скӕнын. Вакцинӕ райсын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц рӕзы. Процедурӕйы размӕ адӕймагмӕ хъуамӕ дохтыртӕ ӕркӕсой, ӕрмӕст уый фӕстӕ ис райсӕн вакцинӕ. Специалисттӕ раздӕрау дзурынц вакцинӕйы ӕдасдзинады тыххӕй. Республикӕйы ныры онг прививкӕтӕ скодтой 15 000 адӕймагӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ковид рабӕрӕг вӕййы 16 адӕймагмӕ. Низ фӕсаст, фӕлӕ нырма уавӕр тӕссаг у. Коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скӕнӕн ис сӕрмагонд пунктты. Апарахат сты районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы поликлиникӕты. Горӕты ӕвдӕм поликлиникӕйы вакцинацийӕн хъӕугӕ уавӕртӕ ис. Вместо укола 3 дня не мочить, не греть, не чесать. Держите, не растирая, просто держим. Ныридӕгӕн ам вакцинӕйы фыццаг компонент райстой 2180 адӕймаджы, дыккаг та 1889-ӕй. Поликлиникӕйы дохтыр-эпидемиологы ныхӕстӕм гӕсгӕ прививкӕ кӕмӕн скодтой, уыдон сӕхи ӕнкъарынц хорз. Вакцинацийы фыццаг компонент чи райста, уыдон ын йӕ дыккаг хай скӕнынц ӕртӕ къуырийы фӕстӕ. Поступление всей вакцины 2300 доз. Ӕвдӕм поликлиникӕ вакцинацийы райдианӕй сифтонг кодтой гам ковид-вак-ы 2300 комплектӕй. Ныртӕккӕ йе нӕниздзинад бахъахъхъӕнын кӕй фӕнды, уыцы адӕмы нымӕц рӕзы. Уый тыххӕй снысан кодтам хыгъд ӕмӕ сын прививкӕтӕ кӕндзыстӕм радмӕ гӕсгӕ. Йӕ радмӕ гӕсгӕ прививкӕ райста Самты Хъазыбег дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын прививкӕ скӕнын ног хъуыддаг нӕу. Ӕрвылаз вакцинаци ацӕуы грипп ӕмӕ ӕхснырсӕджы ныхмӕ. Как холода наступает, я обязательно делаю прививки. Прививкӕ райсын ӕрвылаз мӕ куысты фӕткмӕ гӕсгӕ ӕдзух дӕн адӕмы хсӕн, уӕдӕ ӕрыгондӕр нал дӕн, фӕндзай аст азы мыл цӕуы, ӕмӕ мӕхи хъахъхъӕнын. Вакцинаци Цӕгат Ирыстоны ацыди 15 000 адӕймаджы. Уыдонӕй 11 мины райстой гам-ковид-вакы дыккаг хай дӕр. Нӕ бӕстӕйы вакцинаци у барвӕндон хъуыддаг, уыимӕ ма лӕвар. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.